Étudiants en scène, Parrain France ou le filiale نتاعها في تونس Parrain pour la formation et l'éducation ينظموا un événement promotionnel à l'intention des étudiants باش ناخذوا عليه أكثر تفاصيل avec la directrice du programme madame هند بن عمر. madame هند مرحبا بك من جديد. Merci beaucoup et merci pour l'invitation. نسلم على اللي يسمعونا الكل. شكرا لك. في البدايه خليكم نقدموا شنو هي دونك لا فيليال اللي في تونس موجوده بارين بور لا فورماسيون اي ليدوكاسيون وما بعد نحكيو على لو لونسمون اللي هو بريفو ان شاء الله لو 26 جانفي. وي هي بارين بي اف احنا سميناها تعرف انت معناتها كي تحط لو بيرمي on est obligé mais sinon c'est beaucoup plus simple de dire parrain Tunisie. pour خاطر هي parrain c'est قبل كل شيء نعرفوا Parrain شنو هي. Parrain c'est une plateforme éducative en ligne mise à la disposition des étudiants de tout apprenant. احنا نقولوا اللي يحب يتعلم peu importe مرحبا بيه. مرحبا بيه exactement. Donc ça touche les étudiants mais aussi l'enseignement primaire, secondaire ou la formation continue. Parrain c'est une plateforme qui propose plusieurs services dans un même endroit. Sur une même plateforme, non qui centralise avec l'école. Exactement. عندها le service bibliothèque en ligne اللي اليوم وصلنا 12 مليون document. ينجم يكون vidéo, audio, texte, peu importe, et tout domaine confondu. تحب على un document sur l'informatique, talqa, sur l'ingénierie et ainsi de suite. Donc Hevia, c'est la bibliothèque en ligne qui est accessible à tout le monde. Après le deuxième service, on a la formation. La formation, c'est une formation continue qu'on propose, qui m'a lié dans les centres, etc. Là, on n'a pas besoin d'aller le centre. Sur place, on peut suivre une formation, peu importe على شنو تحكي الفورماسيون هذيك أي واحد il peut avoir accès à ça. Plus les cours, bien sûr, il y a des cours, il y a des exercices et ainsi de suite. Et le deuxième service. Le troisième, c'est le tutorat. Le tutorat, كما قالوا لي تلامذتي قالوا لي مدام étude قلت لهم راهو مش étude au vrai sens du terme. Mais le tutorat, par exemple, un apprenant عنده des difficultés في domaine معين et ainsi de suite, et يحط معناتها يقول على les difficultés نتاعو et automatiquement quelqu'un de compétent يجي le prend en charge ويعاونه. Est-ce que c'est des enseignants, d'autres étudiants? On évite باش نقولوا des enseignants étudiants. On نقولوا quelqu'un اللي عنده les compétences requises. Quelqu'un qui est compétent في الدومين نتاعو, attesté زاده. Il propose ses services et ça va dans les deux sens. انت قلت لي enseignant étudiant هذاك c'est l'image classique اللي عندنا ديما l'enseignant هو اللي قاري l'étudiant. Mais grâce à la plateforme حتى étudiant عنده des compétences يعاون d'autres étudiants. Donc ça va toujours dans les deux sens. Et pour le service tutorat. On a le service événement, l'événementiel احنا نقولوا. Et encore une fois, c'est pédagogique. Qui y a un colloque, séminaire, في domaine moyen, il est transmis automatiquement sur la plateforme. On n'a plus besoin d'aller sur place. Encore une fois, grâce à Parrain, il est transmis. تنجم تتفرج عليه, تنجم تتبعه, soit en direct, ou en différé. C'est les formules كل موجودين. لكن كل شيء digitalisé. كل شيء digitalisé et l'innovation interne, c'est l'intelligence artificielle. دخلناها في البلاتفورم Parrain. Aujourd'hui, هي كما نقولوا احنا elle chapeaute tous les services. C'est-à-dire qu'aujourd'hui تربحك في برشا وقت, تعاونك برشا حتى pour l'auto-formation نتاعك et ainsi de suite. من الاخر تحكي مع البلاتفورم. وهذا للي étudiants اليوم محلوله حاجه بالحق تزيد تشجع حتى l'étudiant نتصور اليوم justement pour avoir accès سواء للدوكيومونطاسيون اللي موجوده les 12 millions de ressources اللي موجودين ولا حتى les formations كيف اللي موجودين من الميادين الكل من les domaines الكل اليوم les domaines الكل et les langues الكل. C'est-à-dire qu'aujourd'hui مش les langues الكل طبعا لكن الفرنسيه الانجليزيه يمكن voilà فما العربيه الفرنسيه
anglais et grâce à l'intelligence artificielle ترجم لك un document en russe كنت تحب. Donc il n'y a pas de limite. Voilà, exactement. En fait, le but de Parrain, c'est de faciliter l'accès à l'information. Mta أقرأ. Voilà. Tout est accessible ليك انت. وسامحني juste نرجع راهو هي صحيح باهية l'étudiant mais باهية aussi pour les établissements et les professeurs, c'est-à-dire que كيما هما عندهم accès l'information, accès les documents, ينجموا هما بيدهم يحطوا leurs propres documents et ça leur donne de la visibilité et on a eu ça احنا معناتها c'est par كيما نقولوا احنا expérience فما شكون حط خدمته et il a été approché par d'autres universités de l'étranger. Automatiquement, on a des conventions, des collaborations, etc. Donc, nous avons un rapport de confiance. Donc, encore une fois, Parrain, elle est mobile, elle est ديما تتطور. En constante innovation. كي نقولوا عليه. المرة هذه في العادة ديما ناخذ الكلمة من بعدك، مي المرة هذه باش نخلي الكلمة لغازي خاطر عنده هو لو كومبو بارفي، عنده لانفورماسيون، عنده الفورماسيون، الديجيتال، كل شيء اللي يحبه غازي كل موجود الكل في بلاتفورم. دونك نخلي الكلمة المرة هذه عندك. والله نشكرك عليه، والله أبهرتني الحقيقة هكا بالشيرينج نتاعك وقاسم معايا. اون فيت عزيز انا ديما نقولها ونعاود راهو نحكي موندو التيك موندو الانفورماتيك راهو متاع تتعلم وحدك، راهو باهي البروف، راهي الليسونس محليها، الماستر محليه، السيكل دانجينيور محليه، يوصلوك لبرشا حاجات. مي لونفي باش انك تخلط وانك تحب تخلط راهو سي ان ايفور سوبليمونتير تزيدو اترافير دي بلاتفورم كيما هكا، تدخل تتعلم وحدك، تقرا وحدك، تبراتيكي وحدك، تشوف وقت اللي توحل فما انا كومبانيومون بروفيسيونيل هذاك اللي يقدمك على دوتر ايتوديون. هذا موندو الانفورماتيك والتك اللي نعرفو انا معناها. بار كونتر ريستي اون تيوريك وريستي دون لو كادر يونيفرسيتير هاني جوست نقرا ونروح وجوست نحب ناخذ دبلومي باهي. سي فري انه ينجم يجيب لك حاجه ماهوش باش يجيب لك الحاجه الواو اللي تلوج عليها. قوه الانفورماتيك في الريشيرش دانفورماسيون ماهيش في انك تعرفها والا لا. اليوم ما حاشيش بان انفورماتيسيان يعرف كل شيء، حاجتي بان انفورماتيسيان يعرف شويه حاجات لو مينيموم لا باز اي عنده لا فولونتي انه يكروز ويمشي يبحث وحده. صحيح هذاك ما تخافش عليه، لا في خدمه لا في قرايه لا في حتى شيء، يحير يجبد البيسي نتاعو في اي بلاصه تك تك يعرف وين يدخل، يعرف شنو هي الانفورماسيون، يعرف كيفاش يقرا. وي هذا الفكره كيما قلت يلوج يطالع جوستومون. انا نتصور تو ما عادش فما ليكسكيوز نتاع فما شكوك ولا ما عندي شكوك، خاطر بالحق معناتها نسمع في مدام هند معنا. دونك الانفورماسيون موجوده، اللغات الكل موجوده، لي سيكتور الكل موجودين. دونك بالحق مع وتنجم وانت قاعد في الدار لحد الان معناتها ماكش حتى باش تخرج ولا تمشي ليتابليسمون الفلاني ولا البلاصه الفلانيه. دونك معناتها لاكسي عندك للبلاتفورم هذيا تلقى فيها كل شيء. بالحق معناتها نتمنى اللي جوغي ايمي معناتها في البيريود اللي نقرا فيها معناتها باش ناخذ كلكوز انفورماسيون معناتها من السيت ولا نقرا السيت اللي فيه الانفورماسيون اكسيسيبل كيما هكايا. دونك سي اون شانس لبرشا دي ستوديون توا يل بروفيت بالحق، وسورتو كيما قلت مدام من البريمير ليسي سكوندير. دونك حاجه مهمه ياسر وبرافو. حاجه مهمه كيما قلت. جوستومون لي ستوديون اليوم باش يكونوا عندهم الفرصه à partir de quand le lancement ان شاء الله؟ Alors à partir du 26 janvier à Esprit. D'ailleurs, nous ils ont proposé et on a accepté bien sûr. Oui. Mais nous الناس الكل راهم مانيش نعملوا في الببليسيتي للétablissement. نعمل في البوب للبلاتفورم. Alors l'événement il se tiendra donc le 26 à partir de 10h. هو 3 سوايع de 10 à 13h. Il est ouvert à tout public. مش على خاطر في établissement معين. Tous les étudiants qui sont intéressés, marhaba bihom. Il y aura une présentation, bien sûr, et la manipulation de la plateforme. واضح. Donc كل شيء démonstration كاملة باش تكون موجودة. واضح. هذه الفكرة نساو يلقاو كل التفاصيل sûrement على les réseaux sociaux نتاعكم. Oui. باهي برشا. حتى même si on n'est pas abonné sur la plateforme, تدخل parrain.org
وعندك لي ديتاي. واضح باهي برشا. شكرا ليك en tous les cas مدام هند Merci. بن عمر ديريكتريس دو دونك اليوم ليفينمون لا بلاتفورم كيما قلنا éducative Parrain Tunisie والا دونك PFE Parrain pour la formation et l'éducation. شكرا ليك اللي كنت موجوده معنا. مازلنا مواصلين معكم وقعدوا معنا على موجات راديو إكسبريس.